dogs, the hood you threw up with, niggas you grew up with. Don't even respect your ass. That's why it's time for the doctor to check your ass, nigga. Used to be my homie, used to be my ace. Now I wanna slap the taste out your mouth. Think about down to the road. Fucking me, fucking you, little hoe. Oh, don't let me forget. Let you slide, let me ride. Just another homicide. Yeah, it's me, so I'm talking on, stomping on the easiest streets that you can walk on. So stop on your Compton and act your lungs and watch your back, 'cause you might get smoked, love. And pass the blood. Stay low key, be true, 'cause you lost all your homies' love. Now call it what you want to. You fucked with me, now it's a must that I fuck with you. Teeme uue, mees. Oh, shit! Fuck! Oh, Nice, Rick. Yeah, man. One respect. You're okay? Okay. What happened? Give me $2. I need to go to Barcelona. okay. Okay. Stand up. Let's go, boy. Oh, boy. Holy shit. Wow, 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 yippee-yo, yippee-yay, death rows in the motherfucking house. Wow, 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 yippee-yo, yippee-yay. The sounds of a dog bring me to another day. Play with my bone with your Timmy. It seems like you're good for making jokes about your Jimmy. But here's the Jimmy joke about your mama that you might not like. I heard she was a Frisco back to fuck your mama. I'm talking about you and me, toe to toe. M-U-T, your bark was loud, but your bite wasn't vicious. And the rhymes you were kicking were quite bootylicious. You get what doggy dog, oh, this is crazy. With your mama and your daddy hollering, baby. So what that lets you know? That if you fuck with Dre, nigga, you fucking with Death Row. And I ain't even swinging the things. I'm hollering 187 with my dick in your mouth, bitch. Yeah, nigga, Compton Long Beach together on this motherfucker. So you wanna pop that shit, get your motherfucking cranium crack, nigga. Step on up. Now, we ain't Selle ajaga. Filmis ole. Sneaky. Snooki. Snooki, jah. Läheme minemisse. Ei. Ei. Ei loe teile midagi. See märk seal ei loe teile midagi. See on väike leeds ju. Kui suure teile peab panema, et sa näeksid? Mis asja? Selle märgi seal. See samas võiks olla see märk. Vaata, ega mulle ka see asi meeldi, et siia on üldse tehtud. Aga midagi üle teha. Aga lammutame selle maha siin siis. Te lammutate juba küll seda. Kuidas? Ma hüppan siit ääre pealt alla, siin ei ole midagi ja kuidas sa katki. sinna ääre peale saad? Lihtsalt kõnnin. Hea küll, aga hakka nüüd minema. Ma istun, ma olen jalakäija. Minge sinna alla palun. Ma olen Nii sama jalakäija. ju istud. Kas ma olen midagi halvasti teinud? Jah, te olete halvasti teinud, et ta siin... Me ei ole jõudnud sõitagi. Ei ole üldse siia pole vaja üles pinna. Sinna alla kõige seal on ka kõik ära. Fucked up granny. Liiklusseaduses on kirjas, et rulataja on jalakäija. Liiklusseaduseni on sul veel aega. Ei ole. Sinusugune ei saagi autojuhtimise luba, sest sul Kuidas? ei ole õrna aimu ühestki märgist. Jaa, muidugi, jaa. Aga see vastu õiendamine siin ei aita midagi, siin tuleb lihtsalt ära minna alla. Ma lihtsalt ei taha helistada sinna politseisse ja mukusse. Mul on juba piinlik helistada. Nad küsivad, et kas ütlemisest aru ei saa. Aga ärge helistage siis, pole ka. Ei saa aru muidu. See on nii väike asi, mis oleks sellest. Siin ei tohi sõita. Siin on 2 märki, üks on üleval, teine on all. Midagi ei aita. Kus kohas all?
tea. Kus üleval on? Seal üleval otsab. Seal pole ju. Mine vaata, siis näed. Sa pole ju vanalinna poiss ju. Kus sa tuled siin? Ma tulen sealt Antarktiselt. Lasnamäe. Jaa, Lasnamäe. Peaks purksid molli kütmas.